Bocah apa aja kowe?
Kelangan alon barang petik-petik. Batu kecil dok. Aduh.
Hah? Bangun lah. Bangun? Ya kurang harap. Terus jadi lawangan. Hah? Lawang apa jadi? Jadi Lawang apa jadi? Bawangun. jadi lawang. Gak mau wangun. Ya bingung itu pire. Jadi lawang lewat, bangun lewat.
Alun-alun Pak. tipe nyong Tipe gede ya. ya Tipe itu aja juga. tipe lah nono kayak lah Orang kalau di alam Apa siapa? mana kayak nyong Warna. iya kan Penting golong-golong.
pasir lah kata tina pejagan turun apa berian sih jadi cara sih lah tapi mah enak karena kereta atas atasan juga ada jawabannya sih Jawa itu ya. bocah apa aja gue Jempio ini kan kereta
Ngembong. Bong Masar bong. Saya jembatan ke sana dikit Pak. Hah? Jembatan depan maju dikit. Desa Adi Mulyo. Adi Mulyo. Ya, Adi Karto Adi Mulyo. Terima kasih banyak kita. Ngetan belum lewat. Jam sore. Sore jam berapa? Berapa? Ini janjian aing. Aing. Kalau videonya janjian. Kayak mau lo. Kayak mau beli barisan ke guru. Ya pakai dia. Main terminal Bumen. Ngetan ya? Iya. Iya. Bang Kurojo. Aku kan aja.
Sidoarjo. Habis. Mulyon. Saya. Pak, ada sepatunya mana? Ya. Tahu kalewan, tahu deh, tahu bu, tahu kalewan, tahu dong lewat, bisa deh, tahu arem, mbak.